ho hi, i district uva dinga, aman lu cheh hitan. Hilai minister pa jong institution ding le education lampanga, CBSE sunga, hiche amaho pen ahi jeh in, ama jong hung jao hi kavet a kipa um in, amasan Pathen thangvah uve. Abanin Pathen lungsetna Chief Minister jong, Chief Guest jong, che tahen nang hijongle, Chief Guest pa jong, Pathen lungsetna eihung peh uva. Hitia chu Pathen lungsetna in, dammo sasa eihung chaipeh u hi, ija nau len chai khu le hi. Chule Guest of Honour jong, Pathen lungsetna, khomi ahi, abana, khomi hi vanga, Pathen lungsetna hitabanga koudoh thei a aum a, adeh dia speciality ahina, hiche inam sung uva, Additional SP aga hi a, chule, kol ho jeng in jong aja thei a, aumna dinmun inei u hi ikipa pi uvin Pathen ithangvah uvin ahi. Hichun, Functional President nu hung ta hihen nang hijongle, mi khat ahin sol in, chule, TLF gelkhohna aman jong gift neocha eipeh uvin, chule tin jong kipa nau thumdoh na hi. Adeh deh a, tuni kin lona, ibol lona pipen tah hi. Hiche lekhabu inei u hi dedication, Pathen a katdohna. Hitabang katdohna dinga, ikihou ni uva jong chun, ken jong kasei in, Pathen lungset in, tuchunga ordain chang ahitan, chujongle college a principal hin, ama hi, tuchunga iman diu ahi, tina kanom soh kei uvin. Hijeh chun, tuna neipanpeh jeh uvin, nang chunga kipa thu ven, ka hung pe. Hiche hin, Pathen hepina jal a hung ho jouse. Academic team pa hin, chule, oja dang dang ho nahiuvin, chule students ho nahiuvin, chule TLF a toh khompi ho nahiuvin, Pathen lungsetna jal a, hitabang phat inei nauva hin, Pathen thangvah pachat chan neipeh uve. Tua hi, aban hi, benediction, phat chaina taona. Phat chaina taona hi, ipi, ani ham. Neh khom don khom ding mo. Ale. Ka ding khom ute, ding ute, lungkhat le. Oh, hallelujah, hallelujah, Pakai Emmanuel, theng chungnung ka Pathen. Tuni ka kipa nau, nei suhbulhit peh jeh uvin, hallelujah, na min ka thangvah uve. Amen. Tohgon ho phat le kei cha che lha thei jeh in, thangvah phatchaina nangma ka peh u toh lhon in ka kipah uvin, na min loupi. Pakai, tanglouvin ka thangvah kit uvin ahi. Amen. Tu phat na hi, Pakai, nangma hepina jal a cha kona kikhendoh ding kahi tauvin. Hijongle, na lungsetna jal a, tabang phat pha neimusah jeh uva hi, aum adalhah chengseu hen, Pakai, na min a nehkhom donkhomna ding hung luidoh ding ho jong, na min loupina dingin, na khut loupi a katdoh in, ka khen nung teu jongle, Pa Pathen mi lungset, Lhagao Theng Pathen umpina, Pakai Christa ngailutnan, ka lung u lo dim tahen, Jesu Christa minin ka tauve. Amen.